amang. Gabe amang pande nami. Molo manjalo tuna di bagas pinggan na hot pe bola, ibaen hamu i gajuk na hot, ba mauliate ma i raja i bona suhut. Gabe amang. I raja i bona suhut nami, ison dipasahat hamu gajuk hundul marisihon harbue pir. Napuran tiar ringgit sitio suara, miak-miak na nihata ni on amang, tangkas i mambahen raja i, sidok boti hami. Mauliate ma di sungkun-sungkun ni amang pande nami. Pande nami, pande na malo tangkas songon na binoto on pande nami, di manogot ni ari on. Na naeng boanon nami ma dainang nami, dainang sisor matua, maralaman na bidang, parantaran ni anak, parantaran ni boru, parmeaman ni habonaran. Dohot on pe pande nami. Andorang so huboan hami maralaman na bidang dainang nami, dainang sisor matua. Asa jumolo ma huboan hami tua ni dainang nami on. I ma tua hasangapon, sai anggiat tutu lam saur matua ma hami angka pinomparna saluhut, tarlumobi ma di pinompar ni dainang on, di anak parumaen boru hela sahat di pahompu saluhut. Umbahen i do amang pande nami, hupasahat hami disi, i ma na songon napuran tiar. Asa hamu ma amang na laho maningkopi saluhut taringot di pambuat-buat ni dainang nami, dainang sisor matua. Songon i ma pande nami. Mauliate ma, mauliate ma i Amanta Debata. Tanda do tutu ba raja i bona suhut, anak ni Raja Toba, pahompu ni Raja Simalungun, siboto adat jala hot di ruhut. Dohonon nami ma songon dokkon ni natua-tua na mandok: Andorang so diboan hamu inanta sisor matua maralaman na bidang, dapot ma songon pandokkon ni angka na matua, asa ganjang aek ni bondar, tio songon aek ni sumur. Sai sitorop pinompar ma hamu saluhutna, songon inanta sisor matua, angka pomparanna, jala huhut siganjang umur. Asa di tian mula ni ari, sipahasada mula ni bulan, pininta pinasu ni ulaon on, dapot ma tong angka na jinalangan jala jumpang angka na niluluan. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Sahat ijalo hamu tua sian Amanta Debata marhite inanta sisor matua nang jinouna. Leleng ma hita on mangolu sahat tu panggabean jala huhut tu horas-horas. I raja i bona suhut nami. Nang somal amang anggo tordingna i dolok on, parjolo pasahat damang manortor onak ni amanta inanta on siangkangan. Songon i ma baen amang teknikna songon na bodari. Baru na paduahon, boru ma muse amang, boru dohot hela ni natua-tua on. Santabi ma saluhutna di hita na marhahamaranggi, raja i Sidauruk. Molo tung jolo pe, parjolo manjalo tua Amanta Debata i angka pinomparna marhite inanta sisor matua, marsimakluman do hita disi, ai angka na sian sibuan ni inanta sisor matua anggo na parjolo. Gabe ma amang, atur damang ma amang. Mauliate ma pande nami. Jadi songon ala ni ulaon nami ma, i ma di na mambuat tua sian Amanta Debata marhite dainang nami, dainang sisor matua. Asa Sianjur mula-mula inna Sianjur, mula tompang mula inna tompang, mula inna tinompang. Tangkas ma jo baen amang, gondang mula-mula. Gabe ma, gabe ma, mauliate ma. Mauliate ma parjolo di Amanta Debata di bagasan partingkian on ni. Amangpungu hami dison saluhutna hita, pinompar ni natua-tua on. Anak di boru, nang songon i nang di parumaen, di pahompu sian anak, nang pahompu sian boru, nang songon i angka ibeberena. Jadi di sidohonon nami, na parjolo sidohonon nami ma mauliate tu Amanta Debata di bagasan ari pasu on, di bagasan partingkian on. Molo dipangido hami ma ni gondang mambuat tua, i ma parserangan ni natua-tua on. Dohonon nami, na uli na denggan ma baen hamu pangaduaduan tu Amanta Debata, anggiat natua-tua on dibaen Amanta Debata di tangan siamunna. Jadi i do tutu ama. On nunga marsangap nang marmulia di ari sadari on. Nami nunga jongjong dison di angka pinomparmu saluhutna. Nunga titir dison sude angka pinomparmu dison, na ro sian pangarantoan, na tinggal di bona ni pasogit. Songon pangidoanmu, sangap ma baen hamu songon bapa na hinan, nang songon i do sibaenon nami nang tang. Unang adong di ari-ari parpudi singoton nami. Boasa songon i, boasa songon i. Alai holan on. Molo adong kesalahan nami sude saluhutna angka pinomparmu sian sudemu. Unang sai bombong ho be, tinggalhon ma i di portibi on. Marmulia ma hami, jala marsangap ma hami. Jala maranak marboru, molo angka naung tamat sian sikolana, molo dilului karejona, sai dapotan pamanganan lomak. Alai anggo di bagasan parsikolaan, Lehon bisuk dohot hapistaran, asa taat dan aturan di paraturan na dipasahat ni angka pamarenta nang songon i angka natuatua. Hami tongkin nai mambuat tuam ma mangido hasangapon, parsirangan terakhir. Jala tongkin nai marhaha maranggi ma ho berengon ni angka keluarganta, angka na torop ma ho. Jadi dison ma bosi buaton nami tarsongon tua ni gondang di bagasan tingki on, amang. Gabe ma jala horas, Tuhan memberkati, amang pande nami. Ala nang on ma hami mambuat tua ni gondang. On hata nami mandokkon amang pande nami, gabe ma amang gondang bulan jadi dohot didang-didang. Syukur kita panjatkan. hami. Hami manggil inang. Saya pribadi dan semua pahompu sedih. Tapi kami ikhlas. Saur matua ma inang. Terima kasih inang. Makasih inang udah merawat aku dari kecil. Molo kebaikan inang, inang rawat aku dari kecil. Sampai inang jemput-jemput kalau aku lari ke mana-mana. Terima kasih inang. Gak terbilang inang. Sangat sedih. Inang bilang, Sandi, burju-burju sikola da. Sai sikola, asa boi mangihut sude adik-adikmu. Nga sae be sikola inang. Nah, jadi guru be au. Mauliate ma sude, di sude poda ni. Iya. Buat hami ma tua nami inang. Tuamu inang. Selamat jalan ma inang, selamat tinggal ma inang. Iya. Jalo ma hita. Amang parbesi nami. Baen ma gondang na hombar. Horas.